ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te chehˇ htaˇ, teˇ nyi yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ, venˇbaˆ kanˇ paˆ awˬ ceˬ hawˉ lo g'a ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a la htaˇ, yawˇ ve co ha cawˬ venˇbaˆ ve yaˇ leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la k'o k'awꞈ peˬ pa la leh, venˇbaˆ kanˇ paˆ hawˉ lo yawˇ awˬ ceˬ maˇ te-o le, ponˬ ve hpehꞈ g'a leh yawˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la. Chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ taw ngaˬ hui co ha chaw yaˇ chi awˬ shehˆ ceuˬ cawˬ le, awˬ to nyi ma co ha law. Hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui co ha chi teˇ hpaˍ chi teˇ ha เปอร์เซ็นต์ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve nawˬ maˇ k'awꞈ g'a ve nawˬ tehˬ tehˬ ve, ngaˬ tehˬ tehˬ ve nawˬ ngaˬ hk'aw chehˇ ve co ha oˇ teˇ hpaˍ chi teˇ ha เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ teˇ ha biˇ daꞈ kehˬ peuˬ ve k'o, lehˬ nawˬ maˇ daꞈ kehˬ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ k'ai maˇ g'a ve oˇ ve suhˍ kaꞈ, cawˇ ve liꞈ hpu kaꞈ heh maˍ laˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ peuˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ yawˇ haꞈ liꞈ hk'aw hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ maˇ te tuˬ k'o chi oˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui bon naˆ hoꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve ceh le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ nyi maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha k'awꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ nyi ma caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh venˇbaˆ kanˇ paˆ chi ngaˬ k'awꞈ uˉ peunˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ hpehꞈ kaꞈ, lehˬ chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi venˇbaˆ kanˇ paˆ uˉ peunˍ hawˉ lo maˇ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ teˇ hpaˍ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ caˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve teˇ ceuˬ chehˇ htaˇ, chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve, sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ le. Chi pa taw cawˬ ve ngaˬ hui teˇ tehꞈ k'o, awˬ ceˬ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha yaˇ, ngaˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma taw, G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, faˉ ve hk'aw lo sheˉ lai cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw maˇ k'awꞈ g'a cawˬ. Nawˬ leh nawˬ to ceh shiˍ ve, nawˬ to ceh shiˍ ve, maˇ heˆ nawˬ leh G'uiˬsha ceh shiˍ ve le. Faˉ ve hk'aw te leh cawˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo laiˉ ceuˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chaw chi teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ, teˇ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ a G'uiˬsha htaꞈ maˇ te le. Oˉ k'oˍ pui chehˇ ve le, shiˉ tuˬ chehˇ a, bon lawˬ chehˇ a, le, liꞈ hpu teˇ hpaˍ henˇ chehˇ a, teˇ shiˉ teˇ pawˆ pawehˇ ca ve ngaˬ hui caˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehꞈ tcuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yawˇ hpehꞈ tcuh leh awˬ hk'aw lo tawˆ la maˇ gaˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma taw ngaˬ hui vuiˬ hawˆ ve hk'e te leh yawˇ hawˆ tiˍ a naˉ, lehˬ hawˆ ve hk'e te leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ cawˬ yawˇ htaꞈ hawˆ tiˍ leh, lehˬ hk'a shuˍ, lehˬ teˇ hkeh cawˬ k'oˆ caˇ hawˆ tiˍ hk'a shuˍ naˉ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ awˬ hk'aw lo caˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve le. Teˇ g'aˇ dawˇ tuˬ cawˬ ve le. Chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui Roˉmaꞈ hk'aw teˇ nyi awˬ hk'aw Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui na laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw chi venˇbaˆ k'awꞈ te hpehꞈ laˇ, venˇbaˆ k'awꞈ ha lehˬ hpehꞈ laˇ k'o naˉ, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve maˇ te hpehꞈ, maˇ ha lehˬ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon leuˉ leh yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chaw laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cuˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ liꞈ hpu kaꞈ cuˇ leh le, liꞈ hpu kaꞈ cuˇ leh a shawˉ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ te kaꞈ cawˬ ve. Teˇ te nawˬ a shawˉ ve a loˍ hk'aw te gaˇ ve ceh le. Te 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 leh ngaˬ hui awˬ leh k'oˆ hk'e hpehꞈ le. Maˇ le, hk'e sha ngaˬ hui hpehꞈ la ve, pehˇ ve le. Ngaˬ hui ve teˇ g'aˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw pehˇ ve, maˇ le hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ ca hpehꞈ k'o teˇ hpu ma pehˇ ve, teˇ k'ai ve. Venˇbaˆ kaꞈ chi hk'e ve mehˍ ve paˍ, hk'e sha hk'e le chi yehˉ teˇ maˬ nawˬ leh shaˍ tiꞈ maˇ te-o. Nawˬ ve dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma, leh nawˬ to teˇ to ma ve awˬ suhˍ shaˍ k'oˆ hk'a peu-eˬ pehˇ la ve, oˇ hk'e ve kanˇ paˆ cawˬ mehˍ venˇbaˆ chi. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo te yuˬ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ te yuˬ te sheˆ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ hui le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'a G'uiˬsha ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve maˇ mehˍ teˇ g'aˇ. Nawˬ te leh awˬ suhˉ k'awꞈ kuiˬ g'a teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o teˇ haiˬ kaꞈ htoꞈ ma le, ti tiˉ hpehꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ nyi teˇ shehˆ tiˉ hpehꞈ shehˍ hpaˇ. Venˇbaˆ haꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ hpaw suh ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ ve leh, oˇ ve cawˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ yaˇ maˇ kaꞈ kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ haiˬ ve, teˇ haiˬ caˉ daꞈ ve k'o te leh teˇ haiˬ, teˇ haiˬ dawˆ pehˍ ve yaˇ. Teˇ chi pa taw taˇ liꞈ hkuiˇ piˇ lo hk'aw hk'a te, haiˬ poˬ haiˬ leuˉ taˇ te k'oˆ ve a shaꞈ le, zuhˬ gaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve laiˉ pawˆ leh kaꞈ ve yaˇ cawˬ, chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ te htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ cawehˬ hk'e te leh venˇbaˆ te ve. Venˇbaˆ kaꞈ ve maˇ ponˬ lehˬ, teˇ g'aˇ le le k'o venˇbaˆ hk'a te awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ te ve dawˬ te ve teˇ ceuˬ le le chi te peuˬ leh peuˬ ve maˇ heˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve. Hk'e ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ jaˇ le, a shu le, G'uiˬsha. Chi pa taw ngaˬ hui suhˉ jehˬ paˍ maˇ cawˬ cawehˬ, maˇ cawˬ cawehˬ chaw hk'oˆ maˇ nuˇ ve hk'e te leh venˇbaˆ teˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ te oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, a htoꞈ ma lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chi hk'e hpehꞈ la htaˇ, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh sheh htaˇ hk'e te paˆ te hk'e le ngaˬ hui hk'aw cawˬ la leh teˇ kaꞈ le piˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aw a htoꞈ ma luˬ la le. A shawˉ cawˬ ve nyi ma shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ ve chaꞈ nyi tehˆ nyi ve le, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, a shawˉ tuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve nyi ma k'oˆ teˇ g'aˇ le cawˬ ve, a shawˉ tuˬ shiˍ ve nyi ma hk'aw saiˉ suh ve kaˇ laˇ k'o, dawˬ ve nyi ma dawˬ hk'aˇ dawˬ shiˍ puiˉ ve le, chi teˇ hpaˍ chi yuˬ k'ai ve, yuˬ k'ai ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma te le. Chaw k'ai oˇ k'ai maˇ heˆ. Laiˉ ceuˬ ve dawˇ hk'aˇ lo peuˬ li kuiˬ taˆ te leh dawˇ law kuiˬ maˇ ceuˬ ceuˬ te leh, venˇbaˆ chi ngaˬ hui oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve. Oˇ ngaˬ hui a htoꞈ ma te le, venˇbaˆ ve naˍ paw tiˉ ngaˬ hui cawˬ la ve le, venˇbaˆ caˉ daꞈ naˍ paw. Oˇ gaˇ chi, ngaˬ hui ve naˍ paw chi teˇ maˬ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh kaꞈ, le sheˉ lai ve naˍ paw caˉ daꞈ leh kaꞈ, ngaˬ hui le venˇbaˆ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw ceh ngaˬ hui na gaˇ la ve, awˬ suhˍ shaˍ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na gaˇ la ve awˬ teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ la ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'e hkehˉ cawˬ hpehꞈ la ve venˇbaˆ chi nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ tcuhˉ yeˬ la htaˇ, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ ngaˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ tawˍ daꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve meh. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ hk'aw kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peuˬ kaꞈ nawˬ tawˍ daꞈ tuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, a htoꞈ ma dawˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi venˇbaˆ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh, nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ le k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 9:27 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ a ve awˬ hk'aw lo le, 9:27 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ chi hk'e te ve yoˬ. Teˇ a shaꞈ teꞈ lo, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ shu htaꞈ bon maˍ piˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ taˍ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ shuˍ leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ shawˍ baˬ maˇ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, yawˇ bon maˍ chehˇ htaˇ bon maˍ g'aˇ tcuh, yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ teꞈ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˬ to yawˇ shuˍ ve k'oˆ htaˇ, yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ le chaˍ nyi ve, naˬ naˬ chaˍ nyi ve le, yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ a naˬ, yawˇ awˬ hk'aw k'oˍ chaˍ nyi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaˍ nyi chehˇ ve chaw oˇ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve. Caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a htoꞈ ma taw yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, venˇbaˆ hk'a shuˍ tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ le maˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui kawˆ leh yawˆ yan ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ pa taw, teˇ tehꞈ ngaˬ hui Tawˇ naˉ liꞈ 16 te leh 6, 3, 7 leh 17 Tawˇ naˉ liꞈ hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ lawn ngaˬ hui maˇ chaweh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Teˇ tehꞈ k'o Tawˇ naˉ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, a shu htaꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ kawˆ ve, kawˆ ve k'o G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ ve chi hk'e ceh k'oˆ gaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ. Dawˇ hk'aˇ dawˬ kawˆ leh dawˇ hk'aˇ dawˬ te yuˬ g'a maˇ heˆ ve G'uiˬsha kawˆ ve chi le chi ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Awˬ lawn Chiˇ mvuh 25, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, cawˬ lo hpehꞈ k'oˆ le, Chiˇ mvuh 25 ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ chi a shu maˇ piˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve shu ve tuˬ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ laˇ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw ve lehˬ, chi G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve a hkaw-anˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ shiˍ g'a ve a hkaw-anˬ cawˬ ve ce. Chi pa taw kawˆ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ma te le, shiˍ g'a leh G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ kawˆ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ ve k'oˆ chi, teˇ pawˆ nyi htaˇ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw sheˍ leh, teˇ hpawˇ kaꞈ taˇ le. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ, venˇbaˆ haꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ leh, ngaˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve, leh kawˆ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi maˇ g'a jaw sheˍ leh ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ kawˆ ve. Hk'a lehˬ dawˇ htaˇ venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e taw kawˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a hkanˍ suh ve k'oˆ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve. Leh ngaˬ hui chi htaꞈ mawˬ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ a shu te laˇ le, G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve nyi ma. Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 32, ehˉ 40 awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 32, ehˉ 40 awˬ hk'aw lo, cawˬ lo chi teˇ k'oˆ a ve, ehˉ 32, ka naˉ ve 32, ehˉ 40. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ hui ngaˬ htaꞈ kawˆ puiˉ la tuˬ ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha kawˆ puiˉ nyi ma chi a shu piˇ le, G'uiˬsha yawˇ awˬ to piˇ ve. Chaw Yeˍraˍmiˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve chi teˇ hpaˍ chi a, oˇ teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ lawn a ceh k'oˆ a ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ka tiꞈ shaˉ jaˇ awˬ suhˉ a hk'aw lo chehˇ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a lehˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ ceuˬ hk'aw lo caˉ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ a ve tawˇ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi maˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu kawˆ le. Teˇ haiˬ kawˆ ve yoˬ, chaw yaˇ kawˆ ve yoˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ ve maˇ shiˍ. Teˇ haiˬ kawˆ leh chaw yaˇ kawˆ ve chaw maˇ daꞈ kehˬ ve kawˆ ve k'oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ ve chi tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a, liꞈ hkawˇ ngaˬ hui htaˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve awˬ ceuˬ. Oˇ neˇ a, lehˬ laˇ yuˬ maˇ daꞈ kawˆ leh oˇ hk'e te kawˆ jehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ htaˇ, daꞈ kehˬ ve kawˆ ve awˬ ceuˬ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ pa taw daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ ve g'a ve chi a shu te laˇ le. G'uiˬsha teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ jaˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ k'awꞈ keu laˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha kawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la ve ce. G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo te laˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Siˉnaˆ tawˍ chehˇ htaˇ, lehˬ teˇ nyi G'uiˬsha hk'aw lo yaꞈ la ve Siˉnaˆ tawˍ k'oˆ yaꞈ la ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ tehꞈ mvuhˇ hk'awˇ te leh mvuhˇ tiˉ peuˬ ba leh k'oˆ toˇ miˬ hiˆ leh te laˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi taw taw kawˆ tuˬ cawˬ law. Oˇ hk'e maˇ te baˬ piˇ o, chaw yaˇ G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha kawˆ ve yawˇ hui ma k'awꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ tehˬ na oˇ kaˬ yaꞈ la leh te maˍ piˇ htaˇ G'uiˬsha kawˆ ve shiˍ la ve. Lehˬ Peˍtruˆ leh chaw Yoˇhanˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh oˇ hk'aw teˇ hpaˍ hk'aw taˆ e ve, Yeˍsuˆ awˬ hoꞈ ha pa ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve, lehˬ awˬ g'euˆ daꞈ kehˬ jaˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ kawˆ ve maˇ taw maˇ te yawˇ tawˇ ve hk'a kawˆ jaˇ ve. Oˇ ve pa G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yaꞈ nyi, G'uiˬsha teˇ hpawˇ nyi htaˇ, lehˬ yawˇ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw lo kanˉ te leh, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpeuꞈ paw laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ lo, awˬ tehˬ na daꞈ kehˬ ve kawˆ ve ngaˬ hui hk'aw cawˬ la ve tuˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ, lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw lo hpeuꞈ paw laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw te laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ tehˬ na kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ la ve le. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ na kawˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, venˇbaˆ ve ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, venˇbaˆ caˉ daꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, lehˬ ngaˬ hui ponˬ la leh, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ G'uiˬsha te ma zuhˆ leh ngaˬ hui ponˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve. Chi G'uiˬsha kawˆ ve k'oˆ htaˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw te ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw lo keu laˇ leh te laˇ htaˇ, G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ cawˬ la ve ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ hpaˍ a taw taw ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ, G'uiˬsha mehˆ suhˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ venˇbaˆ te ve le. Awˬ lawn venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la tuˬ ve, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la tuˬ ve kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, lehˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ ve awˬ bon naˉ, venˇbaˆ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'a biˇ biˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, venˇbaˆ caˉ leh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw ngaˬ hui faˉ ve, doˆ gaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e tiˉ te leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, leuˉ leh ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ ve k'o, a shaꞈ teꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hpehꞈ la ve mehˍ le, hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo doˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, faˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o kawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la leh a shaꞈ teꞈ la g'a ve le, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui k'oˆ tehꞈ k'o, Venˇbaˆ caˉ leh ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ ceh venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, chi hk'e te chehˇ chaw teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ awˬ ve aˬ htoꞈ ma yawˇ hui dawˇ tuˬ maˇ g'a ve k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, shaˍ tiꞈ te leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ venˇbaˆ awˬ lawn caˉ daꞈ leh, awˬ tcuhˆ taˉ chehˇ te yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ nyi maˇ g'a ve lehˬ, yawˇ hui hk'a dehꞈ venˇbaˆ teˇ g'aˇ shu hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ mawˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ k'aw laˇ ceh ceh, lehˬ G'uiˬsha haꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ la ceh ceh, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ chi caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e taw awˬ tcuhˆ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo shiˍ maˇ g'a, dawˇ nyi maˇ g'a. Chaw chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo paˇ awˬ ve ngaˬ hui lehˬ, paˇ awˬ ve ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ k'oˆ hk'e hpehꞈ le. Paˇ awˬ ve uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ chi paˇ awˬ ve ngaˬ hui chi hk'e paˇ awˬ luˬ k'ai maˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui tawˇ pa haˉ lehˬ, tawˇ pa awˬ tehˬ na hpehꞈ ve, hpu ma shehˆ ehˉ teˇ chi kaꞈ lawˇ teˇ geh teˇ caꞈ k'oˆ piˇ naˉ, oˇ yawˇ hui chi awˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ sha cawˇ teˇ ceuˬ le le. G'uiˬsha mehˆ suhˍ ngaˬ hpehꞈ sha cawˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ, gu tuˬ maˇ loˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ taw k'aˉ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a nawˬ hk'e taw haˍ g'awˇ chehˇ ve k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw hpawˇ nyi ma nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ k'o, ngaˬ hui Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 11 leh 13 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Heˍbrehˇ 3:12 leh 13. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo haiˬ ve leh maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-o. Chi hk'e ve nyi ma lehˬ, nawˬ hui leh teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ piˇ puiˉ ve yoˬ ce. Venˇbaˆ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a heh k'ai tuˬ, yaꞈ nyi leh k'oˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te leh, jaw k'ai chaw teˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ la tuˬ le. Venˇbaˆ teˇ caˉ te k'ai k'o leh G'uiˬsha piˇ daꞈ k'ai leh, ngaˬ hui ve nyi ma chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ heh k'ai ve, heh k'ai ve le. Heh k'ai teˇ htaˇ, heh jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ yawˇ hk'aˬ ma shiˍ keu kaꞈ, awˬ yawˇ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ ve te keu kaꞈ, yeˬ la maˇ g'a. Awˬ lawn heh chehˇ pa taw k'awꞈ keu te maˇ g'a. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw laiˉ g'aˇ G'uiˬsha naˍ baˆ pawˍ ve chaw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw leh naˍ baˆ pawˍ ve awˬ hk'aw leh maˍ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˍ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te leh haꞈ yuˬ leh, lehˬ ngaˬ hui nyi ma oˇ hk'e cawˬ htaˇ k'o hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve naˉ. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ lawˇ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o bawˬ la teˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ceˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai k'o, bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve. Lehˬ ngaˬ hui tcuhˉ hk'e hpehꞈ la ve. Lehˬ bon hkawˇ a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo loꞈ maˇ gaˬ ve, awˬ lawn ngaˬ hui nyi ma heh chehˇ law a shaꞈ teꞈ hk'aw lo le. Hk'e k'o kaˇ g'uiˇ tcuhˉ hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw bon hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui nyi ma teˇ shaˍ teˇ shaˍ heh la ve teˇ htaˇ, caˉ caˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ chi kaꞈ venˇbaˆ k'o shaˍ teˇ shaˍ awˬ meuˇ meuˇ te leh k'a ve leh awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a shoˆ la ve le. Chi pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ oˇ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui mehˆ cuˉ la ve, mehˆ shiˍ shiˍ cuˉ k'o maˇ heˆ, co a hk'aw mehˆ cuˉ k'ai ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ k'o, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ kehˉ, awˬ kehˉ teˇ hpaˍ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve. Miˬ hkawˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ chi hk'e te k'o ngaˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ. Teˇ chi hk'e g'a k'o chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tawˍ shaw nyi, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi a htoꞈ ma leh tuˬ ve k'o, tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui mawˬ laˇ, ngaˬ hui a shaꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ. Oˇ, ngaˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpehꞈ sha cawˬ sha leh chehˇ cawˬ sha leh, ngaˬ hpu shi g'a maˇ pa taw ngaˬ a shaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi yoˬ laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ aˉ yaˇ kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hk'aw gaˬ g'a ve chi, chi yoˬ laˇ ngaˬ ve a shaꞈ tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ pu yaˇ teˇ hkui hto pu yaˇ eˍ awˬ heˆ leh chi g'a-oˬ, leh g'a peuˬ chi yoˬ laˇ a shaꞈ ve tcuhˉ kuiˬ. Teˇ hpaˍ a shaꞈ ve tcuhˉ kuiˬ g'a ngaˬ hui hk'a dehꞈ na maˇ g'a ceh ceh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ sha ve ha lehˬ chi g'a maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ tehˬ awˬ na ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ-oˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ ve pyawˬ ve sha ve laiˉ ceuˬ ve dawˬ ve chaw, teˇ pawˆ k'oˍ dawˬ teˇ pawˆ shiˉ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ k'o teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo co a pawˆ mehˆ shiˍ cuˉ piˇ lawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ tcuh ve, lehˬ dawˇ sha ve awˬ kehˉ ve dawˇ sha ha lehˬ ve chi teˇ hpaˍ ceh g'a g'a ve, co co ve G'uiˬsha geh ve awˬ tehˬ na dawˇ sha k'awꞈ leh maˇ g'a le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ htawˇ g'a htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai le. Venˇbaˆ ve awˬ ceˬ, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ ceˬ le, oˇ hk'e te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh awˬ tcuh naˉ cawˬ ngaˬ hui a yehˬ maˇ te pa taw le. Caˉ leh ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aw k'awꞈ caˉ te k'ai k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve chi awˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh k'oˆ a ve awˬ ceuˬ le. Chi G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ awˬ tehˬ na hpehꞈ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma hpehꞈ te k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ, G'uiˬsha ve yawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Venˇbaˆ hk'a suh ngaˬ hui a shaꞈ tiˉ te k'ai chehˇ k'o, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha cawˬ ve, teˇ tehꞈ yawˇ ve k'oˆ chi ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ k'oˆ chi, ngaˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ngaˬ cawˬ laˇ k'oˆ chi, ngaˬ cawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ chehˇ shiˍ-oˬ k'oˆ chi teˇ hpaˍ chi, awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ g'a tuˬ chehˇ maˇ heˆ leh, lehˬ nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ ngaˬ venˇbaˆ te kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ maˇ cawˬ laˇ mawˬ mawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e te hpehꞈ k'ai-o. Oˇ ve ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha cawˬ laˇ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ chi ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ. A taw pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ chehˇ shiˍ-oˬ k'oˆ chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ haꞈ taˉ ve yawˇ awˬ pa hpehꞈ ve chi teˇ yanˇ chi, ngaˬ haꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ sheˍ k'oˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Chi pa taw chi leuˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ caˉ daꞈ ve hk'aw lo ha lehˬ tuˬ cawˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve, Chi beuꞈ ve 26 bawˆ piˇ ve chi beuꞈ 30, 26 bawˆ piˇ ve chi beuꞈ ve ehˉ 30 leh 34 k'o k'ai nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ceˇ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ htoˆ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ leh ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o ceˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh, yawˇ hui te taˍ ve htaꞈ keu daꞈ ve hk'e g'a hkanˍ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ tcuhˉ taˍ leh, yawˇ htaꞈ te tiˉ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ te luˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ te tiˉ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te luˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ k'o, jawˬ leh g'a hkanˍ ve Daˍviˆ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ te k'o, yawˇ jawˬ leh g'a hkanˍ taˉ ve teˇ hpaˍ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha awˬ tehˬ tehˬ yawˇ leuˆ yuˬ leh, leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve, leh yawˇ jawˇmawˇ te chehˇ htaˇ, yawˇ haˉ chawˇ maˇ te ve le. Oˇ ve Uˇriyaˇ htaꞈ dawˇ hpehꞈ leh awˬ miˇ ma yawˇ yuˬ ve ca pa taw, yawˇ teˇ tehꞈ k'o awˬ shu maˇ shiˍ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ prophet htaꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chaw lo Daˍviˆ daꞈ jaˇ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Yawˇ G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ hk'a hpehꞈ cawˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw k'o k'oˆ maˍ piˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, leh yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, ca lo yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ awˬ hpfuhˇ tawꞈ ma te le, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve cawˬ ve, ca lo G'uiˬsha k'oˆ ve naˉ, ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh jawˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ k'o G'uiˬsha piˇ ve pa taw, haꞈ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ yaˇ ve teˇ htaꞈ nyi mawˬ leh jawˬ maˇ cawˬ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ g'a jawˬ ve teˇ htaˇ, haꞈ laˇ ve pa taw naˉ ngaˬ hui uiˍ la daꞈ la cawˬ k'o le. Ca ma cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve jawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ venˇbaˆ caˉ te g'a hkanˍ yaˇ hpaˍ teˇ cawˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ tehˬ na hpehꞈ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh, leh nawˬ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'a tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ pa taw, G'uiˬsha jawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ca leh g'uiˬsha teˇ maˬ g'a k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ leh k'awꞈ te k'ai k'o, maˇ dawˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˉ leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ce. Chi beuꞈ ve 31 k'awˇ piˇ ve, chi beuꞈ ve leh ehˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo, 10 awˬ hk'aw lo, 31 k'awˇ piˇ ve ehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ k'oˆ a ve, ngaˬ venˇbaˆ te pa taw k'o naˉ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ ve leh, ngaˬ venˇbaˆ pa taw ngaˬ awˬ g'aˇ tuˬ k'ai leh, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ ve awˬ to chi kaꞈ hkuiˇ k'ai hpehꞈ ve, hkuiˇ ve hpehꞈ ve k'o naˉ, venˇbaˆ ca pa taw, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te ve teˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve hpehꞈ ve nyi ma maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ shaˍ caˉ leh maˇ k'oˆ, yawˇ g'a hkanˍ ve hk'e ehˉ yaˇ mehˍ. Ngaˬ hui 32 k'awˇ piˇ ve chi beuꞈ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ maˇ hpu baˬ ve teˇ htaˇ ce, teˇ taˇ vaˇ ngaˬ g'a hawˍ leh g'aˇ tuˬ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ taˇ vaˇ g'a hawˍ leh g'aˇ tuˬ jaˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve le. Yawˇ k'o hpehꞈ haˍ jaˇ k'o, G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te taˇ ve te tehꞈ naˉ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Venˇbaˆ shaˍ te shaˍ ha lehˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le, vaꞈ teˇ hkeh, vaꞈ teˇ hkeh a cawˬ hk'a dehꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ leh, hkawˇ daꞈ hk'a dehꞈ shehˆ piˇ leh, daꞈ daꞈ ve tcuh hpu nawˬ zuhꞈ tcuh nyi. Yawˇ zuhꞈ g'a laˇ maˇ zuhꞈ g'a awˬ lawn k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ pa taw, yawˇ leh k'oˆ k'awꞈ hk'e le, chaꞈ kuiˬ teˇ k'awꞈ k'ai ve, mehˆ hpehꞈ tiˉ yawˇ k'awꞈ hehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ kuiˬ chi yawˇ chehˇ maˇ g'a, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ, yawˇ hk'aˬ ma chaˇ maˇ heˆ le. Ca ma ngaˬ hui vaꞈ teˇ hkeh cawˬ, mehˆ hpehꞈ k'awꞈ hawˉ leh awˬ hk'aw lo yawˇ oˇ hk'e te k'ai ve. Ca ma laˇ cawˬ ma laˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shawˍ laˇ ve teˇ hpaˍ yawˬ shawˍ laˇ ve yoˬ. Leh yawˬ leh vaꞈ cawˬ gu daꞈ ve, ca ma yawˬ k'oˆ htaˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, ca ma laˇ G'uiˬsha yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ cawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ tiˉ k'awꞈ caˉ te k'ai ve ngaˬ hui awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chi shaˍ te shaˍ, awˬ g'aˇ tuˬ k'ai ve, awˬ g'aˇ tuˬ k'ai ve. Daˍviˆ yawˇ chi beuꞈ shehˆ chi hk'e leh nyi awˬ hk'aw hpehꞈ k'oˆ le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hkaˆ ceˬ boˆ la ve hkaˆ ceˬ, G'uiˬsha ve yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, ca lo yawˇ g'aˇ tuˬ k'ai ve. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, co ha hpawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a hkanˍ caˇ awˬ ceuˬ g'a chehˇ na le. G'uiˬsha ve teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o chi hk'e te leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ caˉ leh k'awꞈ te chehˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui hpehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ haꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve ha k'aˉ ve nawˬ geh cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ ngaˬ yehˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha. Yoˬ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui jawˇmawˇ Sawˉluꞈ oˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ leh prophet yawˇ haꞈ naˍ baˆ hpu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na maˇ le. Caˇ paˍ geh laˬ ga laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ cawˬ cuˇ caˇ daꞈ jaˇ ve laiˉ ceuˬ bawˇ teˇ g'uiˬ laˇ ve, hk'e awˬ ceuˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ piˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o le, Sawˉluꞈ chi awˬ G'uiˬsha maˇ yehˇ k'oˆ teˇ hkui, Daˍviˆ oˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ te leh k'oˆ piˇ tcuh naˉ, nawˬ htaꞈ pa te chi hk'e tiˇ pehˍ, tiˇ pehˍ tcuh leh maˇ yuˬ laˬ tcuh tuˬ yuˬ laˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ na, yuˬ laˬ ve, yawˇ a loꞈ te ve le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha maˇ yehˇ la teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loꞈ e ve, yawˇ geh awˬ ha naˆ k'awꞈ loꞈ e ve. Awˬ ha naˆ k'awꞈ loꞈ e htaˇ yawˇ ve a shaꞈ cawˬ laiˉ ceuˬ peuˬ liꞈ peuˬ taˆ te leh a shaꞈ teꞈ k'o lo, awˬ leh meuˇ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ awˬ pa te tiˇ pehˍ tuˬ laiˉ pawˆ kaꞈ ca ve. Awˬ lawn G'uiˬsha maˇ chehˇ awˬ lo yawˇ geh ca lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ leh yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ teˇ tcuhˉ ce yawˇ yehˇ ve le. Ca lo ve paˍ yaꞈ chi pa taw yawˇ yaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha yawˇ mvuhˇmiˬ uiˍ la ma tuˬ ngaˬ hui yehˇ maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ awˬ leh teˇ tawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh chaꞈ nyi taˇ nyi suhˉ jehˬ la htaˇ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'o venˇbaˆ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve suhˍ nyi ma duˇ nehˬ te leh taˍ nehˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hk'oꞈ paw laˇ chehˇ ve suhˉ jehˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'e htaˇ, G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ awˬ pon htoꞈ ma k'awꞈ gu puiˉ le. Daꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ la tuˬ k'awꞈ gu puiˉ ve yaꞈ k'aw leuˉ leh ngaˬ hui maˍ laˇ tuˬ ve le, leuˉ leh G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ gu la puiˉ ve k'oˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve dawˇ hpfuhˆ lo k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui suhˉ jehˬ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ lo k'o, chi kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha chi kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ laˇ g'a tuˬ ngaˬ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ ehˉ shehˆ chi teˇ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui chi a ciˉ gaˇ le. Tcuh yaˇ k'awˇ ehˉ shehˆ chi teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le ve chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ce, dawˇ sha gaˇ sha cawˬ leh uiˍ la mvuh la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ce, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ sha piˇ ve hk'aw maˇ k'oˆ, yawˇ hui toˇ k'ai leh tawˆ la chehˇ ve. Awˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, tcuh yaˇ hui htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ sha gaˇ sha leh, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la le awˬ lawn G'uiˬsha kawˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui hk'aw lo cawˬ ve pa taw na, ca ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha kawˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ le. Teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha kawˆ leh, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ pon cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e G'uiˬsha kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve awˬ ceˬ cawˬ maˇ te-o le. hk'aw lo maˇ g'a kaꞈ-oˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha kawˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha oˇ hk'aw haꞈ shaˉ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui kawˆ ve k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ ve a nyi ma chi heh la tuˬ ve chi ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a-oˬ le. Awˬ lawn G'uiˬsha maˇ kawˆ la htaˇ ngaˬ hui nyi ma chi shaˍ tiꞈ shaˍ heh la g'a ve le. Caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo G'uiˬsha kawˆ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ hk'e htaˇ G'uiˬsha cawˬ ve ngaˬ hui maˇ hkanˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kawˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh teˇ nyi G'uiˬsha geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ bon uiˍ ve awˬ ceˬ oˇ teˇ geh htaꞈ k'oˆ laˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ-oˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ te hpehꞈ la k'oˆ ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ awˬ hk'aw chehˇ leh, lehˬ chi teˇ g'aˇ a shaꞈ k'awꞈ te hpehꞈ hpehꞈ la k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ g'a, maˇ hpehꞈ g'a, te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te ve co ha k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha kaꞈ hk'aw chehˇ pa taw, venˇbaˆ caˉ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve chi awˬ hpehꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ hk'aw ngaˬ hui hk'a lehˬ maˇ g'a-oˬ. Venˇbaˆ kanˇ paˆ k'o uˉ peunˍ ve ngaˬ hui awˬ ceˬ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ shiˍ cawˇ ve le. Awˬ lawn chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ leh pa haˉ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, aˬ htoꞈ ma te g'aˇ te htaiˍ hk'awꞈ maˇ shonˇ k'oˆ ve, chi beuꞈ ceh hpehꞈ ve pa taw ce, oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh htaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve pa haˉ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na teˇ htaˇ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ. Oˇ ve pa taw venˇbaˆ te lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ shonˇ taˍ ve k'oˆ ve, chi teˇ ceh awˬ htaꞈ hpawˇ te leh ngaˬ hui pehˆ ve leh te leh k'oˆ leh, chi hk'e leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ g'a ve g'a peuˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ venˇbaˆ ve hk'aˬ ma k'oˆ tuˬ cawˬ ve, naˉ ve, hkeh ve, lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma ma venˇbaˆ caˉ daꞈ leh k'oˆ tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui na g'a leh, a shaꞈ teꞈ la g'a pa taw, lehˬ G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˉ leh na g'a leh, a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh ponˬ ve hpehˇ htaꞈ g'a leh awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ leuˉ leh te cehˉ te G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve k'o ngaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, dawˇ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ kehˬ ve k'o a shaꞈ teꞈ k'ai venˇbaˆ awˬ caˉ daꞈ te cehˉ te nawˬ chaꞈ la tuˬ yoˬ, chaꞈ la tuˬ yoˬ. Lehˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ lo nyi bawˬ la tuˬ yoˬ. Lehˬ chi awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a leh, G'uiˬsha yehˇ g'a chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve teˇ geh bon lawˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ la, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ htaꞈ maˇ kawˆ leh ngaˬ hui te chehˇ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ laˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ piˇ laˇ chehˇ teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ha pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh, venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve k'oˆ piˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ tuˬ k'o yehˇ g'a yehˇ hpehꞈ teˇ hpehꞈ k'o lo, caˉ leh awˬ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ teˇ leh k'awꞈ bon na leh sheh k'ai laˇ. Yeˍsuˆ hpehꞈ htaꞈ chiˇ leh lawˬ ve yoˬ.